Bismillahirrahmanirrahim. Bismillah bihamdih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. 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 Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa bihi nasta'inu ala umurid dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, Sayyidina Muhammadin Abil Qasimil Amin, wa ala alihi wa sahbihi gurril mayamin. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Allahumma aslih ummata Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, wa farrij an ummati Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, warham ummata Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, wansyur wahfaz wa ayyid nahdhatal fil alamina bihaqqi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Amma ba'du. Wa qala Allah subhanahu wa ta'ala fi kitabihil karim. A'udzu billahi samii'il alim minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Tabarakalladzi ja'ala fis sama'i buruja wa ja'ala fiha sirajan wa qamaran munira. Wa huwa alladzi ja'ala al-laila wan nahara khilfatan liman arada an yadzakkara aw arada syukura. Sadaqallah wa sadaqa rasuluhul karim, wa nahnu ala dzalika minasy syahidin wasy syakirin, walhamdulillahi rabbil alamin. Yang sama-sama kita muliakan, kita hormati, kita ta'zimi Mudirul Ma'had Darul Mustafa Nahdlatul Wathan, Akhi Al-Aziz Al-Mukarram Tuan Guru Haji Syahri Ramadan As-Salati, M.H. Kita doakan mudah-mudahan beliau tetap sehat walafiat, terus memberikan kita siraman rohani, siraman ilmu berkah untuk kita semua. Amin. Amin, Allahumma amin. Para masyayikh, para alim ulama, para asatiz, ustazah, pengurus organisasi Nahdlatul Wathan yang tiang muliakan. Singkatnya, hadirin hadirat, shaimin shaimat, rahimakumullah. Alhamdulillah wa syukurillah, kita sudah sampai di penghujung Ramadan. Hari ini 25 Ramadan. Insya Allah sebentar lagi kita lebaran. Nggih. Wah araq baju lebaran di, Bu? Iya, niki wah lebaran niki nggih. Saq penting suci, bersih, inges, solah, iya wah. Baju lebaran. Laisal idu liman labisal jadid, innamal idu liman ta'atuhu tazid. Ndeq teparan dengan lebaran bukan karena bajun solah, bajun baru. Setuwi jatin saq teparan dengan lebaran nike dengan saq taat jok Allah Ta'ala beromboq. Liman ta'atuhu tazid. Tak terasa nggih, sudah 25 hari kita melaksanakan ibadah puasa di bulan suci Ramadan. Alhamdulillah wa syukurillah. Patut tiang sami bersyukur kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala atas segala karunia, kemuliaan, keberkahan, keafiatan, semuanya tumpah di bulan suci Ramadan yang dihadiahkan oleh Allah untuk umat Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Salawat teriring salam mudah-mudahan kita sampaikan keharibaan Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mudah-mudahan kita semua berkat kita ngiring, ngikut, dan sering baca salawat kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, suatu saat nanti di saat kita menghadap Allah, dikumpulkan kita di padang mahsyar, kita semua mendapatkan syafaah baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Amin, Allahumma amin. Alhamdulillah wa syukurillah. Mangkin tiang iring pelungguh sami ngaji. Ngaji sejam, 2 jam nggih, sanggup nggih, Bu? Sanggup sampai jam 2? Sanggup de tokol melinggih. Nyelepoq dewek nike. Nggih. Laguq araq jam leq julung tiang niki. Jam leq julung, jam dinding, artin aruan engkah Pak Prof kenen. Nggih. Alhamdulillah wa syukurillah. Nggih, mangkin tengaji seberaq, nggih. Bapak Ibu hadirin hadirat rahimakumullah, shaimin shaimat rahimakumullah. Ada ungkapan Imam Syekh Abdul Qadir Al-Jilani tentang memaknai Ramadan. Jadi, Al-Mukarram Bapak Tuan Guru Haji Syahri Ramadan membicarakan tentang seorang waliullah, yaitu Imam Asy-Syazili. Imam Syazili seorang perintis, penemu, pengamal, pencetus tarekat Syaziliyah dengan segala kewalian beliau. Maka kesempatan niki kita sampaikan ungkapan yang mungkin pernah disampaikan oleh para masyayikh atau tuan guru-tuan guru kita. Tidak ada salahnya kita ulang-ulang kembali. Sengaq mun ndeq ulang-ulang nike, ya, ndeq tini inget, Ibu. Apalagi umur-umur pelungguh nike. Mangkin de tebadaq langsung duah lupaq. Maraq basen Tuan Guru Sabri, belajar di waktu kecil bagai mengukir di atas batu. Belajar sesudah pade cepoh, bagai mengukir di atas air. Noneng, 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 base noneng. Mun ndeq salaq, ie pengajian Rebo Sawi nggih. Milung ke tiang ngaji paran doke. Miluk ngaji tiang leq YouTube. Tiang saran dengan ilmu nike demen ke ngaji. Ya, baruq doang sepanjang jalan. Mauq milu pengaji. Ya, korek kita Ustaz Erus, korek baruq nike, Ustaz Azhari nggih. Ya. Ya Allah, anyong peneq dengah. Solah suaren, baruq nike baruq tang. Uli nggih, gerah ndaq kentel bae. Iya. Kan ie base dengan toaq laeq, teh nggih. Anyong peneq bedengah suare mari, ngono. Iya, dengan toaq laeq nike tang nggih. Adeq sangkah lapah, selemorang nggih. Kelek-kelelek sekediq, adeq sugul limun teh. Bekas sepacu laloq, lo pacut, ngone-ngone stres, de pelungguh. Pikiran napi? Ya, THR. Nah, ya, kelek-lelek, mangkin kan sambil te serius sekediq, nggih. Alhamdulillah wa syukurillah. Nah, mangkin Imam Syekh Qutbul Aqtab, seorang waliullah, raja di raja waliullah, Syekh Abdul Qadir Al-Jilani. Ya, tiang coba, ya, temukan ungkapan beliau itu di dalam kitab beliau yang namanya Al-Ghunyah li Talibit Tariqil Haq Azza wa Jalla. Coba, aran nama, aran kitab doang yang tertinggi. Al-Ghunyatu li Talibit Tariq Al-Haq Azza wa Jalla. Puncak jalan menuju, ya, mencari penuntut hak Allah Subhanahu wa Taala yang Maha Tinggi. Jalan menuju hakikat Allah. Ie aran kitab Syekh Abdul Qadir Al-Jailani. Beliau mencoba menyusun makna Ramadan. Ramadan. Pire huruf nih, Bu? Wah, diitung ya, Ramadan pire huruf? Ramadan. Ra, mim, dad, alif, nun. Pire? Lima huruf. Kanat Ramadanu ala khamsati ahrufin. Ramadan itu terdiri dari lima huruf. Likulli harfin, setiap huruf, ma'ani, ada makna-makna mutahakkimah, makna-makna yang mengandung hikmah yang luar biasa. Setiap huruf dari Ramadan itu memiliki kandungan makna yang luar biasa. Jadi, dengan saq tame leq bulan Ramadan, Bedait kance Ramadan dari segi harfiah saja, dari segi huruf darang saja, kemuliaan Ramadan itu Allah berikan kepada umat Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yang pertama, ra. Beliau menyebut ra itu maknanya adalah ridallah. Ridallahi. Fahiya a'la ghayatil insan. Bahwa ridha Allah Ta'ala, ia tujuan paling tinggi setiap manusia. Nunas ridha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ramadan maknanya ra pertama adalah ridallah. Ya pun ulama-ulama, waliullah, waliullah saq tinggi-tinggi maqam nike, enggaq doang tunas ridha Allah Ta'ala. Ilahi anta maqsudi wa ridhaka matlubi. Neneq kaji. Deside kaji doang tujuan irup dait, ya. Ridhen de kaji saja yang kaji tunas. No tinggi ilmu ulama-ulama laeq nike tan. Pelungguh tiang telat tebeng MBG ngerumun de. MBG, bukan ada MBG. Ngerumun. Ulama-ulama laeq ndeq naraq aran ngerumun-ngerumun nike. Nyerek dia tulakang tipaq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ridallah. Setelah beliau menyebutkan Ramadan itu, ra-nya adalah ridallah, ridha Allah Ta'ala. Kaifa takunu ridallah Ta'ala? Bagaimana ridha Allah Ta'ala nike terjadi? Kaifa yakunu ridallahi ta'ala maujuda? Bagaimana caranya ridha Allah Ta'ala ada nike ada? Ridha Allah Ta'ala mbe tat raih, mbe tat pete. Pertama, bil istighfari ilallah. Pelungguh tiang nunas ampun maaf tipaq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Istighfar. Istaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara. Pade tunas ampun maaf tipaq Deside Allah Ta'ala. Sengaq Deside Allah Ta'ala Maha Pengampun dose salaq. Alhamdulillah, syukurillah. Ramadan menghadirkan ridha Allah. Ridha Allah saq pertame mbe tat pete, istighfar. Napi tajah de doa baruq? Doa Syekh Imam Syazali. Napi baca doa nike? Alladzi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilaih. As'aluka taubata wal maghfirata innahu huwat tawwabur rahim. No. Nyambung jarine. Oke. Antara, ya, wasilah ridha Allah Ta'ala, sarana menuju ridha Allah Ta'ala, pertama bil istighfar. Nunas istighfar, ampun maaf tipaq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kenapa istighfar menjadi sarana menuju ridha Allah Ta'ala yang paling utama? Sengaq manusia itu, ya, lueq dose salaq. Manusia itu mahallul khata wan nisyan. Taoq balen, ya, keliru khilaf manusia nike. Ya, pok mun dengan sudah minta ampun kepada Allah, nunas ampun maaf jok Allah Ta'ala, Allah pastikan dengan nike sudah bersih dari dosa dan noda. Insyaallah. Apalagi leq bulan Ramadan. Apalagi bulan Ramadan niki ta, bahwa dalam sepuq riwayat, "Innallaha ta'ala nazara lis-shaimina fi Ramadan nazra rahmatin." Setue jatin Deside Allah Ta'ala, sesungguhnya Allah Subhanahu wa Ta'ala nazara, serminang pelungguh tiang, perhatiang pelungguh tiang. Nazara nike bukan berarti nyeriuk maraq pelungguh sami. Nenten. Allah itu mukhalafatun lil hawadis. Ndeqn pade kance tiang pelungguh sami Allah Taala. Ya. Allah Subhanahu wa Taala serminang pelungguh tiang, memandang pelungguh tiang bagi yang berpuasa, nazra rahmatin. Allah Taala, ya, pandang pelungguh tiang, serminang pelungguh tiang, perhatiang pelungguh tiang saq bepuase dengan pandangan rahmat kasih sayangnya. Wa afa anhum, ticanit ampun maaf siq Allah Taala bagi orang yang berpuasa. Wa ghafara lahum, dan Allah ampuni dosa salaq mereka, orang yang berpuasa. Illa arba'atan, kecuali empat golongan manusia. Empat golongan manusia yang tidak mendapatkan pengampunan di bulan Ramadan. Empat jenis manusia saq ndeq mauq pengampunan Allah leq bulan Ramadan. Ya, pun dengan saq ndeq mauq pengampunan Allah leq bulan Ramadan, dengan cilake, dengan rugi, dengan saq ndaraq untung irup leq bumi dunie nike, mun dengan ndeq mauq pengampunan Allah Taala. Raghima anfu rajulin adraka Ramadana falam yughfar lahu. Cilake irup dengan saq bedait kance Ramadan, laguq ndeqman teampun maap dose salaq siq Allah Taala. Dengan saq ndeq teampun maap dose salaq siq Allah Taala nike, mbe ie dengan saq cilake nike, saq ndeq beruntung? Saq pertame, manik Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, mudminu khamrin. Dengan saq minem-minem berem, minuman keras yang memabuk-mabukkan, narkoba, narkotika, napza, ganja. Nah, itu orang yang tidak mendapatkan pengampunan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jauq-jauq langan nggih. Ya, jaga keluarga pelungguh tiang dari penyakit-penyakit masyarakat nike. Narkoba. Allah, narkoba wah tame jok sekolah mangkin. Ya, setiap gubuk, sipaq gubuk gempeng, wah, pada narkoba doang mangkin nggih. Muq jagaq-jagaq keluarga pelungguh tiang. Ie pun manik Allah Taala, "Qu anfusakum wa ahlikum nara." Pelihara, jagaq diriqte, jagaq keluargente dari api neraka. Nara itu bisa juga artinya nar, narkoba. Jagaq keluarga, pelihara, jagaq keluarga ngan wae sampai kena penyakit nike. Masya Allah. Mun wah kena narkoba jaq oleng wah kanak nike. Rusak saraf. Setelah rusak sarafnya, ngonen-ngonen gila en jegol jari. Ya, sengaq sarafnya sudah rusak gara-gara narkoba. Jauq-jauq langan nggih. Na'udzubillahi min zalik. Jadi, saq ndeq mauq pengampunan Allah Taala di bulan Ramadan adalah orang yang kecanduan barang-barang narkoba, minum minuman keras, minum berem, saq mabuk-mabuk nike ta. Na'udzubillah min zalik. Nike ndeq mauq pengampunan Allah Taala. Saq kedue, saq ndeq mauq pengampunan Allah Taala bulan Ramadan adalah orang yang aqin liwalidaihi, orang yang durhaka kepada kedua orang tuanya. Orang yang durhaka kepada ibu bapaknya, ndeqne ambuq ambun surge. Apalagi niaq tame, ambuq ie doang ndeq. Entut-entut surge mane nembuq, ambuq ie bagi dengan saq durhake tipaq inaq amaq. Araq durhake leq mentoaq nderiki? Araq durhake leq mentoaq? Araq saq ndeq tao leq mentoaq? Araq. Oh, araq bahasane kan. Embe ie? Ah, ndeq tuduh batur entan pelungguh de. Insyaallah, mun dengan kereng ngaji jaq, bakti taat tipaq dengan toaq. Mentoaq te niki endah dengan toaq aran. Emen, ie duah toaq, ie kenen mentoaq. Oh. Sambil pun mentoaq-toaq nike, bedoen bai tenang. Ah, bedoe ente bai. Mun bedoe bai, kangenang bain de siq anak de. Tetun nike. Tetun. Bukan buktin tiang doang nggih. Buat kuliq nike, ndeq kejauq salaq sekeq bai ne. Suruq ketulak. Mbe bain ke makan ndeq jauq, tulak keto. Lalu tulak bait. No, saking kangen kejek bai, no, kan. No, ie aran mentoaq nike, dengan toaq. Mun dengan saq durhake jok inaq amaq, dengan nike ndeq bau tampunang dose salaqn siq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ni saq kedue. Saq ketelu, dengan saq ndeq mauq pengampunan Allah Ta'ala, mun ndeq mauq pengampunan Allah Ta'ala, berarti Allah tidak redha. Ndeq teredaq siq Allah Ta'ala mun kanti dengan nike ndeq mauq pengampunan Allah Ta'ala. Saq ketelu, qati'u rahimin. Dengan saq putusang silaturrahim. Girang dengan saq girang begejuh besiaq. Dengan saq girang konflik. Dengan begejuh besiaq, ngoneq-ngoneq ndeq paling saling tegur sapa. Dengan nike ndeq naq mauq pengampunan Allah Ta'ala leq bulan Ramadan. Kecuali neq bagusan, saling bagusin malik, taubat, istighfar jok Allah Ta'ala, saling maafin, saling maaf, ampun maaf, baru enti canin pengampunan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dengan saq ndeq, ya, dengan saq putusang silaturrahim adalah orang yang tidak mendapatkan pengampunan Allah Subhanahu wa Ta'ala di bulan Ramadan. Wal musyahin. Musyahin. Qalu, "Ya Rasulullah, manil musyahin?" Kata musyahin itu kayaknya asing di telinga sahabat. Akhirnya beketuan, "Sai saq teparan musyahin nike, ya Rasulullah?" Rasulullah bemanik, bersabda, "Al-musyahinu huwalladzi la yukallimu akhahu fauqa thalathati ayyamin." Yang namanya musyahin itu adalah orang yang ndeq tegur semeton selama 3 hari lebih. Ndeq tegur semeton jarin. Spesifik niki jaq. Ndeq tegur semeton niki jaq spesifik khusus. Ya. Rasulullah sallallahu sebut, mun dengan ndeq tegur, ndeq kewaq semeton lebih dari 3 hari, dengan nike ndeq enti canin ampun maaf siq Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kembeqn? Sengaq lueq laloq tiang pelungguh sami panjak Allah umat Nabi Muhammad nike ndeq girang kewaq semeton. Nggih. Gara-gara ipar besiaq kance ipar, milu ndeq kewaq semeton. Lueq nderiki? Lueq. Ndeq perlu badaq. Ipar begejuh kance ipar, nggih. Ite besemeton. Ya, semamen besemeton, semeton kandung te. Ipar, ipar begejuh niki milu te ndeq kewaq semeton. Lueq nggih? Mbe ye? Oh. Oh. Gara-gara tanaq sejengkak, gara-gara leah, gara-gara kayuq, sepele. Ndeq kewaq semeton. Bapak Ibu, semeton nike ye pade daraq. Pade daraq. Mun wah pade daraq jaq mangkaq tiaq teteh daraq temesaq. No. Ie pun spesifik Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dengan saq ndeq kewaq semeton lebih dari 3 hari, itu orang tidak akan mendapatkan pengampunan Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nauzubillahi min zalik. Ye pun tesuruq napi? Istighfar. Nunas ampun maaf jok Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wasilatur ridha. Wasilah ridha yang kedua adalah at-taubah. Setelah pelungguh baca astaghfirullah Rabbal baraya, astaghfirullah minal khataya. Ya, basen dede dengah bije nggih. Mun wah tedem kanak nike, tedem nuah. Nah. Istighfar nike. Istighfar. Mun istighfar nike al-iqraru bil lisan. Saq aran istighfar nike pelungguh ucapkan dengan lisan, aran api? Istighfar. Astagfirullah, astagfirullah. Ye aran istighfar. Sedangkan at-taubatu, at-taubah, wa atubu ilaih itu bil lisan, wa bil arkan, wa bil abdan. Ye beden antara istighfar kance taubat. Napi beden istighfar kance taubat, Pak Ustaz? Beda. Mun istighfar itu adalah ungkapan pengakuan dosa dengan ucapan lisan, astagfirullah. Sedangkan taubah jaq, di samping pelungguh nyatakan diri taubat kejok Allah Ta'ala, al-iqla anil ma'asi, cabut diri dari dosa noda yang pernah diperbuat itu. Ie aran taubat. Ande naraq dengan sampun zalimi, wah bait sandal batur waktu ngaji leq, ya, leq mbe jage dot ngaji, ya, sandal lengan mode jauq. Ya, sandal lengan mode jauq gara-gara khotib salaq unin penafsiran. Khotib Jumat. Lengeq jauqn sandal leq bale. Pas dengah khotib baca khotbah, demikianlah yang dapat saya sampaikan di khotbah yang mulia ini. Ambillah yang baik-baik, tinggalkan yang jelek-jelek. Nah, kena enti aja. Oh, nih kan. Tetu sandal lengeq jauq leq bale. Muq sandal napi aran selop saq solah nike, mun jauq sandal jap batur. Tetegur dengan kembeq em. Jauq. Ye basun Ustaz Khotib baruq nu. Ambillah yang baik-baik, tinggalkan jelek-jelek, ngono kan. Anden tuah bait sandal batur. Tulakan. Ibu-ibu gering salaq endah pelungguh de. Sering de salaq pelungguh embe. Anu, utang sie de juluq, araq sie de tuh. Berutang juluq. Hasil de kan. Berutang de sie. Wah, tulakan sie niki. Ndeq duah. Sengaq ndeq dengendeng. Mun dengendeng jaq lain hal. Kereng laloq tiang dengah araq sien juluq niki tutange juluq. Wah, sien. Ya. Mun dengendeng sekali, dua kali, masih de tebeng. Araq sien nike, anu, sejeput doang, sie gotoq nike. Tebeng siq keluarge. Laguq araq saq basen pelungguh berutang, base de nike, nggih. Kutange juluq, basene. Pelungguh ini de lupaq nulakang nike. Kaq tergantung ucapan te nike, nggih. Mun ucapan de berutang, tulakan. Mun dengendeng, ya, teikhlasan nike, nggih. No. Jadi, ye aran taubah. Taubat itu pertama menyesali perbuatan-perbuatan dosa, kedua mengembalikan, ya, harta benda yang pernah diambil, kemudian dia ar-ruju' ilallah, tetap totalitas tulak jok Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ande naraq endeng maaf langsung musafahah, nunas ampun maaf sesama orang yang dizalimi itu. Ie aran taubah. Wa atubu ilaih. Ie pun manik Allah Ta'ala napi? Tubu ilallahi taubatan nasuha. Tobatlah pelungguh tiang, tubu ilallah taubatan nasuha. Tobat satu tobat nasuha. Tobat satu suci bersih aran nasuh niki. Ndeq dia ulang-ulang malik ruen kesalahan dosa salaq niki. Engkah maraq dengan tobat sambel. Hah, unin pelecing doang kan. Bareh colet engke malik ngono kan. Padahal, wah, santer siq pedes. Ya, pedes, nggak apa, pedes bahasa pelungguh nggih. Siq panas, siq pedes. Ya, timaq mun panas lain. Panas api, panas jelo. Pedes jaq pedes sebie. Pedes, nah, pedes. Timaq jaq mahal sebie nggih, laguq pelungguh de mun biaq pelecing, la ilallah. Seger tengangaq siq panas, siq pedes. Ie aran taubah. Wasilah ridha Wasailur ridha, sarana-sarana ridha Allah itu adalah at-taubah, al-istighfaru wat taubah. Satu paket nih, istighfar wat taubah. Wasailur ridha yang ketiga, ridha Allah Ta'ala saq ketelu, ya, adalah asyukru ala ni'amillah. Pelungguh tiang syukur atas paican Allah Ta'ala. Mun dengan tao syukur jok paican Allah Ta'ala, ie wah dengan saq tecanin ridha Allah Ta'ala. Sehingga manusia kalau tidak bisa syukur, berarti lawanannya kupur. Ya. Wa idh ta'adzdzana rabbukum la in syakartum la azidannakum wa la in kafartum inna adzabi lasyadid. Jadi makom redha yang ketiga adalah asyukru ala ni'amillah. Ya, syukur tipaq Deside Allah Ta'ala atas paican Allah Ta'ala. Yan lueq jage nikmat Allah nike, yan sekediq jage nikmat Allah dalam ukuran pandangan kita sebagai manusia. Wajib pelungguh tiang syukur tipaq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mu pire kali ente syukur jok Allah Ta'ala bilang jelo, Ibu? Pire kali ente syukur jok Allah Ta'ala bilang jelo? Saq wajib pire kali ente syukur jok Allah Ta'ala bilang jelo? Lime kali sejelo semalam saq wajib. Nah, wajib kembeq? Sengaq sembahyang salat lima waktu sehari semalam. Ie saq wajib nike. Mo pire kali ente bace alhamdulillah waktu saq sembahyang saq lime kali nike? 17 kali. 17 kali pelungguh bebase, "Alhamdulillahi rabbil alamin." 17 kali pelungguh baca yang wajib. Napas nike menggambarkan bahwa hamba-hamba Allah yang bersyukur itu pasti ticanin ridha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mun wah ridha Allah Ta'ala, napi juaq tetunas jok Allah Ta'ala, Allah icanin, Allah berikan kepada kita semua. Ie pun syukur nike adalah makom menuju ridha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Makom ridha Allah Ta'ala yang keempat adalah as-sabru ala masaibillah. Sabar mun naraq musibah. Mun naraq malapetake, musibah, sabar jok Allah Ta'ala. Bahwa makom sabar itu berat, sabar nike. Mbe beratan sabar kance syukur, Ibu? Mbe beratan sabar kance syukur? Sesungguhnya dalam ilmu tasawuf lebih berat syukur daripada sabar. Mbe lueqan dengan syukur kance dengan sabar? Mbe kediqan dengan sabar kance dengan syukur? Mbe kediqan dengan sabar kance dengan syukur? Syukur paling kediq. Ya. Kediqan dengan tao syukur. Sehingga Allah Ta'ala jelaskan dalam Al-Quran, "Wa qalilum min ibadiyasy syakur." Sekediq. Mun dengan sabar jaq lueq. Lueq dengan sabar nike. Sabar, tebilin merariq siq selakian. Sabar di, Bu. Sepenate, sepenate. Sabar, sepenate ndeq sabar. Sabar. Napi aran tunggu THR, sabar. Lueqan dengan sabar memang, lueqan dengan sabar. Tetu mun sakit ini tao sabar nggih, tao sabar. Laguq dengan kadang mun medoe kepeng benang rezeki, ie dengan ndeq tao sabar nih. Ya, lupaq jok Allah Ta'ala. Dia lupa terhadap paican Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tu sabar. Ya. Jadi makom redha Allah Ta'ala nike istighfar, taubah, syukur, sabar. Cukup empat niki saja sudah. Ya, makom orang menuju ridha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sehingga dengan mun wah sabar, araq qanaah tu, araq ridha tu, araq macem. Ya, ada pada orang-orang yang memiliki sifat syukur dan sabar terhadap paican Allah Subhanahu wa Ta'ala, terhadap cobaan yang Allah berikan kepada kita. Ye aran ro, ridallah, riden Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ini huruf ro yang pertama. Bahwa orang yang hadir di majlis ilmu, majlis pengajian di bulan Ramadan, Allah berikan yang pertama adalah ridallah, riden Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yang kedua, huruf kedua, wa amma harful mim, Ramadan. Mim itu maknaha adalah mahabbatullah, kecintaan Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dengan saq puase leq bulan Ramadan, tetunah kangen tiang pelungguh siq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mbe bukti tetunah kangen tiang pelungguh sami siq Allah Ta'ala leq bulan Ramadan? Maraq manik Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "U'tiyat ummati fi Ramadana khamsu khisalin lam tu'ta ummatun qablaha." Coba. Diberikan lima hal penting di bulan Ramadan untuk umatku yang Allah tidak berikan yang lima itu kecuali untuk umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Itu bukti cinta kangennya Allah kepada umat Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah berikan kepada kita yang berpuasa adalah lima kemuliaan. La khalufu famis shaim atyabu indallahi min rihil misk. Bau mulut orang yang berpuasa dihargai oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala dengan harga bau harum kasturi. Bau nembok, napi bahasa pelungguh de? Mambu nembok. Mambu nembok te doang. Maraq ambun kasturi. Angkaq mut mele ambun kasturi, mele ambun kasturi semeton, kan. Langsung, wah, ini lejul tu. Tie ambun kasturi tie. Ai ambuk, bae angkus, bae. No. Ambun kasturi nike, itu gambaran. Ambun nembok te doang, tehargai isiq bau kasturi. Saq aran minyak harum paling bagus, paling mahal ya, kasturi niki saq paling mahal. Ambun nembok te doang, niki nggih. Berembe napas kita, napas yang penuh dengan zikir, napas yang penuh dengan baca Quran, napas yang penuh baca wirid, napas yang penuh menyampaikan nasihat-nasihat agama kepada orang, itu akan lebih mahal dari bau kasturi. Sekedar momot meco doang waktu puase, mambun nembok, mambun, ya, mambun telabah ngengoh, ambun nike kan. Ya. Laguq tehargain siq Allah Ta'ala maraq, ya, napi bau kasturi. Itu hanya untuk umat Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa tuftahu lahu abwabus sama, dibukakan seluas-luasnya pintu langit. Pintu langit dibuka oleh Allah Taala. Napi kenen sai juaq saq bedoe leq bulan Ramadan, langsung jalan tol, tidak ada hambatan. Doa itu nyampe tipaq Deside Allah Subhanahu wa Taala, sehingga terbuka hijab-hijab niki. Penutup-penutup langit niki dibuka oleh Allah Subhanahu wa Taala. Itu khusus untuk umat Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa tughlaqu abwabun niran, ditutup pintu neraka. Napi kenen? Tutup pintu neraka nike, sehingga pelungguh de ibadah leq bulan Ramadan nike, ajrun mudha'afun, wa sawabun mudha'afun, wa sawabun ghairu mamnun. Ya, pahala yang tidak putus-putusnya, pahala yang berlipat ganda, Allah lipatkan pahala pelungguh orang yang ibadah di bulan suci Ramadan. Manik Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Wa man taqarraba fihi bi khaslatin minal khairi kaman adda faridatan fi ma siwa. Wa man adda faridatan fihi kaman adda sab'ina faridatan fi ma siwa." Coba. Sai-sai gaweq kebagusan leq bulan Ramadan. Satu kebagusan. Misal pelungguh solat tarawih. Pire rakaat, Ibu, solat tarawih pelungguh de? 20. 20 rakaat. Teromboq isiq witir. Satu rakaat saja. Coba. Khaslah itu maknanya satu. Khislah banyak, tapi khaslah itu satu. Satu kebaikan yang sering dikerjakan berkali-kali, ya, Allah lipatkan. Satu rakaat salat tarawih, Allah berikan pahala maraq sembahyang pahala salat satu fardu di luar Ramadan. Ya. Sekali dia baca istighfar, "Astaghfirullahalazim," itu khaslatan minal khair namanya. Satu kebaikan. Sekali dibaca istighfar, sama pahalanya dengan ibadah wajib satu fardu di luar Ramadan. Sekali dia melinggih semenit doang, apalagi berjam-jam ngaji, sama pahalanya dengan satu ibadah fardu di luar Ramadan. Apalagi pelungguh ngaji niki dari jam 9, tahu dong nggih? Jam 9, jam 10, jam 11, sampun dah melinggih leq deriki. Berapa pahala yang Allah berikan kepada tiang pelungguh sami sebagai umat Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Itu bukti mahabbatullah fi Ramadan. Bukti cinta kasihnya Allah di bulan Ramadan. Insya Allah, tabarakallah. Mahabbatullah. Pelungguh tetunah kangen siq Allah Ta'ala. Wa man taqarraba, wa man adda faridatan fihi, sai-sai gaweq satu fardu di bulan Ramadan. Bareh yaq sembahyang zuhur. Setelah itu pelungguh nanti akan salat asar. Nanti akan pelungguh salat maghrib, salat isya, terus lanjut tarawih, witir, tahajud, kemudian salat subuh. Satu fardu di bulan Ramadan, jika pelungguh tiang gaweq kerjakan satu fardu, nilai pahalanya sab'ina faridatan fi ma siwa. 70 ibadah fardu di luar Ramadan. Ya Allah. Itu bukti mahabbatullah, cinta kangen Allah tipaq pelungguh tiang. Laguq pelungguh tiang kadang ndeq tiniq sadar tetunah kangen siq Allah Ta'ala. Mun pelungguh salat lima kali di bulan Ramadan setiap hari. Kaliang coba. 5 kali 70 pire? 180. Wah, kali 30 hari Ramadan. La ilaha illallah, bagi tumpuk pahala nike ta. Bagi tumpuk pahala nike. Ditanyen siq Allah Ta'ala di bulan Ramadan. Bahkan bahasan ulama nike, andin pelungguh lumbar ngaji leq bulan Ramadan, li kulli khatwatin, ya, kutibat lahu ibadatu sanatin. Setiap langkah pelungguh ngaji, lumbar ngaji menuju tempat pengajian, pelungguh lampaq, nggih, menuju tempat pengajian, setiap langkah dihitung ibadah setahun. Nah, sai paling jauh ndriki ta? Angkat tangan, sai paling jauh? Aran 5 kilo. Aran 10 kilo. Berarti tiang paling jauh niki nggih. Tiang paling jauh Mataram. Tiang paling jauh Mataram. Gunung Sari? Pelungguh? Kuripan. Ah, jauhan sekediq. Ya, beliau Kuripan. Coba. Likulli khatwatin, setiap langkah, setiap lengkaq pelungguh tiang lumbar tipaq lumbar pengajian. Pahalanya niki nggih, pahalanya maraq dengan ibadah setahun. Apa sebabnya? Sengaq umur umat Muhammad ie konteq-konteq, ie put telipatang pahale bertahun-tahun ibarat pahale nike ta. Andin pelungguh tiang baluq lengkaq. Baluq lengkaq berarti baluq taun. Andin 80 lengkaq, 80. Andin 100 lengkaq, 100. Araq berumur 100 taun riki? Ndaraq. No. Bukti mahabbatullah. Bukti cinta kangen Allah Subhanahu wa Taala tipaq pelungguh tiang. Pelungguh serah bije jarin de ngaji. Sekali de serah, ibadah berlipat-lipat ganda. Pelungguh serah bije jarin de ngaji leq mahat. Ma'had Darul Quran wal Hadis Al-Majidiyah Syafi'iyah Nahdlatul Awtan. Nike di Anjani. Pelungguh serah bije jari ngaji. Kelampan pelungguh serah jok, ya, Amid Ma'had. Ya, daptarang bije jari ngaji nike pire taun pahale nike diitung oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah. Nunasang, Pak Ustaz, tiang jaq sepeda motor kadung ke jok, ya, Darul Mustafa, enggih. Likulli gilengin motorun. Setiap giling motor nike ibadatu sanatin. Ya, tambah kenceng roden motor de nike, tambah kenceng pahale. No. Nunasang, Pak Ustaz, motor kan due naen. Mun mobil empat. Setiap roda motor mobil itu dihitung oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala ibadah 1 tahun. Tiang berarti empat, enem naen keni kita. Roda mobil ke empat, tiang due, enem jari. Andin tiaq boleh perekengan. Ane taq kanggo rekeng-rekeng pahale nike nggih. Ane taq rekeng ruen pahale, taq itung-itung ruen pahale nike. Kembeq tiang sampeang nike, andin pelungguh yakin tentang mahabbatullah nike, tentang kasih sayang, kecintaan Allah tipaq pelungguh tiang. Boleh umat Muhammad umurnya pendek-pendek, tapi kelipatan amal ibadahnya berlipat-lipat ganda diberikan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Itu mahabbatullah. No. Ye, put suruq kereng-kereng ngaji. Adeq sawikan ruen napi aran nasehat-nasehat agama. Aji jari modal, jadi petunjuk menuju keselamatan dunia wal akhirah. Itu mahabbatullah, ridho Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Cinta kangen, ya. Orang-orang yang dicintai oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, maka itulah orang yang akan bersama masuk syurga. Man ahabbani dakhalal jannah. Sai-sai cinta aku, manik Rasulullah, maka dia bersamaku di dalam syurga. Mun tuah tetunah siq Allah Ta'ala, yuhibbuhum wa yuhibbunah. Ya, ya ayyuhalladzina amanu, ya, may yartadda minkum an dinih, ya. Fasaufa ya'tillahu biqaumin yuhibbuhum wa yuhibbunah. Nah, manik Allah Ta'ala. Hai orang-orang yang beriman, siapa saja yang murtad, meninggalkan agama mereka, maka nanti ada suatu kaum yang Allah bangkitkan. Ya, tiang pelungguh sami lah, insyaallah. Yuhibbuhum, mereka itu saling, ya, yuhibbuhum, Allah yuhibbuhum, Allah cinta mereka, wa yuhibbunah, dan mereka juga cinta kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Itu mahabbatullah. Itu yang disebut mim Ramadhanah. Baru pira huruf ini? Ra, mim. Tinggal berapa? Munah tutuq nun jaq engkah tuah ngaji niki. Wah, araq ukuran niki nggih. Ya, put singkat-singkat ini. Berarti mim yang pertama, mim ini maksudnya adalah mahabbatullah. Nah, mun tuah dengan mauq ridho Allah, ridho Allah. Udah dapat orang niki. Mahabbatullah, kecintaan Allah dia udah dapat. Dhamanullah. Jaminan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tejamin siq Allah Ta'ala. Tetanggung ngirup siq Allah Ta'ala. Tetanggung selamet siq Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ie aran dhaman. Napi aran, Ibu? Dhaman. Ndeq demen. Nah, dhaman. Bahasa Arab. Dhamanullah. Jaminan Allah. Sai saq mauq jaminan Allah Ta'ala itu? Wa may yattaqillaha yaj'al lahu makhraja wa yarzuqhu min haitsu la yahtasib. Wa may yatawakkal 'alallahi fahuwa hasbuh. Innallaha balighu amrihi Qad ja'alallahu likulli syai'in qadra. Iya, aran dhamanullah nike. Jaminan Allah. Sai saq mauq jaminan Allah Ta'ala? Wa may yattaqillah, dengan saq pacu pecek jok Allah Ta'ala. Wikan aran pacu pecek. Pacu pecek, bahasa Inggris. Istilah dengan toaq ni, mule pacu enti aja. Aoq, nu pacuan pecek ni, nu. Pacu pecek. Memang dengan pacu, sai-sai takut jok Allah Ta'ala, wa may yattaqillah, sai-sai saq bakti taat jok Allah Ta'ala, Allah berikan jaminan. Wa may yattaqillah yaj'al lahu makhraja. Yaj'al lahu makhraja ini namanya dhaman, jaminan. Allah pasti menjadikan selapuq kesulitan, kesusahan irup dengan nike makhraja. Araq doang jalan keluarnya. Araq doang solusi. Ya, napi juaq saq masalah saq ticanin bagi orang yang takwa ke Allah Subhanahu wa Ta'ala. Itu dhaman namanya. Ya, jaminan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dhaman. Dengan saq takwa jok Allah Ta'ala, dijamin, diberikan napi jalan keluar terhadap masalah-masalah hidupnya. Kemudian jaminan yang kedua, wa yarzuqhu min haitsu la yahtasib. Dan jaminan Allah yang kedua bagi orang yang bertakwa, terutama bagi orang yang berpuasa di bulan Ramadan, yarzuqhu min haitsu la yahtasib. Allah berikan rezeki dari jalan yang tidak dia sangka-sangka. Mbeh, ketahuan tepiaq, jaje tujaq sedaq poteng nike bare-bare ndeq bale taoq. No. Jaje tujaq nike. Ingat, wah, ada piaq jaje tujaq, Ibu? Miaq aruan, nggih. Piaq aruan jaje tujaq nike kan. Piaq engke jari lagu. Si ulama-ulama, si pasti, apa arane? Jaje tujaq nike kan. Jaja wali jajana minal muji jaja tujaa. Oh, jaje tujaq kan aneh kata. Nah, kan ja kan mut bahasa, ya, makhrajul hurufnya ja itu kan ja. Ada saq paseh. Tepiaqang telagu saq ingat-ingat. Jangan piaq jaje tujaq, kebetulan ustazah leq bale niki ke. Mun piaq jaje tujaq, mun piaq jari napi aran, melancarkan mulut agar lisan bisa ucapkan ja. Ya. Jadi jaminan Allah Ta'ala berupa rezeki yang tidak disangka-sangka. Napi manik Allah Ta'ala, "Wa yarzuqhu min haitsu la yahtasib." Kemudian yang Allah Subhanahu wa Ta'ala berikan jamin siapa? Orang yang tawakal kepada Allah, serah segala urusan jok Allah Ta'ala. Ndeq nuah ngerutu-ngerutu, ndeq nuah sili gedek. Wa may yatawakkal 'alallah. Sai-sai tawakal jok Allah Ta'ala, serahang segala urusan. Yufawwidu umurahu ilallah. Iya aran tawakal. Dia serahkan semua urusannya kepada Allah Ta'ala. Fahuwa hasbuh. Allah yang akan memberikan jaminan. Allah yang akan menjadi traktirnya, akan berikan, ya, akan berikan, apa namanya, balasan kemuliaan. Fahuwa hasbuh, Allah yang akan menggantikannya. Ya. Semua ada ente bekelor misalnya leq warung, leq toko, leq apa arane? Ya, leq warung makan, leq restoran. Ya. Biasa dengan Arab. Ya, hasbu man, ala hisabi man. Nah, saya tukang traktir nih. Nah, ya, fahuwa hasbuh, maka orang yang tawakal kepada Allah, maka Allah akan mentraktir mereka. Ah, iya bahasa sila anu. Fahuwa hasbuh. Allah akan mentraktir, menggratiskan apa yang mereka inginkan. Iya kena fahuwa hasbuh. Wa may yatawakkal 'alallah fahuwa hasbuh, innallaha balighu amrihi. Sesungguhnya Allah Subhanahu wa Ta'ala Maha Kuasa untuk menyampaikan, menyertakan semua segala urusannya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allah Maha Kuasa itu. Tapi ingat, Bapak Ibu, saudara-saudara rahimakumullah, qad ja'alallahu likulli syai'in qadra. Tebeng terizki siq Allah Ta'ala. Semuanya itu sudah Allah jadikan ukuran masing-masing. Qad ja'alallahu likulli syai'in qadra. Segala sesuatu Allah sudah menjadikannya punya ukuran, punya takaran masing-masing. Sederhana misal, pelungguh lingsir-lingsir, wah bersih gigi ente. Bersih pagerat, napi bersih pagerat niki? Alias cepoh. Wah congan. Uli ndeq leket, tolang bageq. Ndeq leket, napi aranne dah niki? Tolang komaq. Ndeq leket, sengaq gigit, pageran toh ndeq naraq. Berarti ukurlah rizki itu sesuai dengan takaran masing-masing. Qad ja'alallahu likulli syai'in qadra. Ada ukurannya rizki tiang sami. Ye pun ndeq kanggo talo ate tipaq rizki dengan, ndeq kanggo hasad hasud tipaq rizki dengan. Sengaq wah tukur rizki pelungguh tiang oleh Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Itu bahwa Allah Subhanahu wa Ta'ala menjadikan segala sesuatunya bagi orang yang mendapatkan jaminannya. Dhamanullah, jaminan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jaminan orang yang nuntut ilmu. Talibul ilmi kafahullahu rizqahu. Orang yang menuntut ilmu, orang yang mengaji, sudah dijamin rizkinya oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Anak-anakku semua, santriwan santriwati, ndak usah minder, ndak usah pesimis. Rizki kalian sudah ditentukan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, sudah dijamin rizki kalian oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maka rajin-rajin belajar, rajin-rajin mutalaah, rajin-rajin baca Quran, rajin-rajin wirid, zikir, berhizib, rajin-rajin mohon jok Allah Subhanahu wa Ta'ala agar anak-anakku semua diberikan ilmu yang barokah dan banyak. Amin ya rabbal alamin. Rajin belajar, rajin mutalaah. Kami-kami niki ndeq mungkin tao maraq mangkin niki mut ndeq berajah laeq. Pacut tat berajah maraq side pade ni. Nggih. Tiang sanawiyah pacuk apal-apal matan-matan laeq niki kan. Matan Jurumiyah, Amsilah Jadidah, bahkan matan Alfiyah, mut apal laeq sanawiyah tiang niki. Ya. Yet Aliyah, matan Mutammimah, ya, Kawakib Durriyah, mut apal doang laeq niki kita. Ya, siq demen tengapal, masih otak-otak encer maraq pelungguh-pelungguh anak-anakku sekalian ini. Mumpung saq masih encer otak, encer-encer otak anak-anakku sekalian, ya, pergunakan waktu Anda untuk menghafal. Golden age, Anda punya umur emas. Umur emas ini masih, ya, pure, murni otak Anda itu. Mun, ya, ulun tiang pelungguh sami saq lingsir-lingsir jauh, lueq laloq pikiran ni kita. Lueq laloq mut pikiran. Pikiran bale saq ndeqman jari. Mut pikiran, macam-macam mut pikiran. Mun anakku sekalian ya, fokus belajar, fokus ngaji, fokus baca Quran, fokus hafal Quran. Itu caren Allah Ta'ala berikan jaminan, dhamanullah. Orang yang berpuasa di bulan Ramadan, apa jaminan Allah Subhanahu wa Ta'ala? Pengampunan Allah. Ya, man shoma Ramadhana imanan wahtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dzambihi. Siapa saja yang berpuasa di bulan Ramadan, Allah jamin orang itu mendapatkan pengampunan Allah dosa-dosa yang sudah lewat, sudah lalu-lalu nike. Dosa salaq saq wah liwat nike, bih tampun maaf siq Allah Ta'ala. Itu namanya dhamanullah. Dhamanullah yang paling a'la. Dhamanullah, jaminan Allah yang paling tinggi adalah apa? Al-wiqayatu min adzabin nar. Allah selamatkan kita, Allah jaga kita dari api neraka. Masya Allah. Itu dhamanullah. Bagi siapa? Bagi orang yang bertakwa kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Napi manik Allah? Faman zuhziha 'anin nar وأدخل الجنة فقد فاز وما الحياة الدنيا إلا متاع الغرور. فمن زحزح عن النار, siapa saja yang diselamatkan dari siksa api neraka, وأدخل الجنة, kemudian orang itu dimasukkan ke dalam surga, فقد فاز, itulah manusia paling beruntung selamet irup. Nah. Sai manusia paling beruntung irup ni, Bu? Dengan saq selamet leq api nerake, dengan saq tetame surge. Napi manik Allah Ta'ala? فمن زحزح عن النار وأدخل الجنة فقد فاز. Milin tebacaang ayat niki, Bu? Milin tebacaang? Oh, parang jaq milin tebaru. Parang jaq milin tebacaang ayat. Buat milin jaq siap ke tiang baca talqin. Wah. Siap ke baca ayat sabar nike kan, iya, iya, lihat talqin nike kan. Ya. Kance ayat saq terakhir nike kan. Ya. Bahasa talqin saq terakhir nike, يا أيتها النفس المطمئنة nike. Nah, jadi iya cirin dengan saq selamat nike, mau jaminan Allah Ta'ala, dhamanallah itu adalah من زحزح عن النار وأدخل الجنة فقد فاز. Ya, dengan saq beruntung nike selamat leq dunia dari segala hal, selamat leq akhirat dari siksa api neraka. Ia pun suruq nunas jaq Allah Ta'ala, ومنهم من يقول ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. Insya Allah. Di antara mereka ada yang berdoa, "Ya Allah, Rabbana, ya Allah, ya, آتنا, icanin kami, kaji, في الدنيا, di dalam hidup dunia nike hasanah, hasanah kebaikan." Apa maknanya hasanah di sini? Ulama tafsir memberikan penafsiran. Imam Zamakhsyari menyebutnya hasanah sini العقل السليم. Yang namanya hasanah sini, ya Allah, berikanlah kaji di dunia nike akal sehat, akal saq hebat, akal saq pinter, akal saq mulia. Iya, kenen hasanah. Jadi mun dengan pinter, mun dengan bagus akal, selamet irup. Kalau Imam Tabari, ya, hasanah itu maknanya adalah التقوى والإيمان. Iman takwa kenen hasanah rike ta. Nah. Itu hasanah maknanya tadi akal. Kemudian kalau Imam Zamakhsyari, Imam At-Tabari memberikan penafsiran hasanah dengan napi, التقوى، الإيمان والتقوى, iman takwa. Mun dengan ticanin leq dunia adalah iman takwa, kebagusan iman takwa, selamat. Iya kenen ربنا آتنا في الدنيا حسنة. Hasanah itu makna العقل السليم, akal pikiran. Kemudian hasanah juga iman takwa, diberikan iman takwa oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kemudian hasanah juga maknanya adalah الأموال الصالحة. Hasanah juga maknanya adalah harta benda yang salehah, harta benda yang cocok, harta benda saq patut, harta benda saq layak bagi orang yang menerimanya. Iya, kenen hasanah di situ. حسنة في الدنيا بالعلم والمعرفة بالأعمال الصالحة وبالأموال الصالحة. Nah, iya kenen hasanah niki kan, anak sekalian. Mun ndeq baca kitab tafsir, ndeq tao jelasang maraq niki. Ya, baca julu kitab sebeleq-beleq niki mun tebaca. Baruq tao kenen hasanah. Oh, parang kejaq Siti Hasanah aranne baruq. Ndeq maraq nike ta. Baca tafsir ta. Sehingga pade tersebut hasanah niki kan, حسنة في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة. Hasanah al-ula, ya, tidak sama dengan hasanah as-saniyah. Nah, jinas tam. Ha, modal ilmu anu ni kita. Ilmu balaghah, ilmu badi'. Pade entan hasanah-hasanah niki kan. Tapi maknanya beda. Hasanah fid dunya berupa harta benda, ilmu pengetahuan, kemudian iman takwa, itu hasanah fid dunya. Wa fil akhirati hasanatan, dan peliharalah dan berikan kebaikan di akhirat. Apa kebaikan di akhirat itu? Hasanah fil akhirah apa itu? Al amna fil barzakhi. Aman kita sudah masuk alam barzakh. Oh ya Allah, berikanlah kami keselamatan, kebaikan di akhirat. Mulai kebaikan akhirat itu dari mana? Dari alam barzakh. Al amna fil barzakhi. Aman, nyaman leq dalam kubur. Ye aran hasanah fil akhirah. Ye, begitu juga adalah al amna indal nusyur. Ya, aman saat kita dibangkitkan dari alam kubur. Ya. Wal amna indal mahsyar. Kemudian hasanah di akhirat itu adalah aman saat kita dikumpulkan di padang mahsyar. Al amna indal mizan. Aman di saat kita ada amal penimbangan amal ibadah. Faman ya'mal misqala dzarratin khairan yarahu, wa man ya'mal misqala dzarratin syarran yarahu. Itu yaumal mizan, hari penimbangan. Aman kita semuanya itu dari, ya, timbangan-timbangan amal ibadah nike, itulah orang yang disebut kebaikan akhirat. Nah. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah. Ujung kebaikan-kebaikan itu wa qina adzabannar. Peliharalah kami, jangan sampai tame api neraka. Sehingga manusia nike ada dua cara dia masuk surga. Bil hisab wa bi ghairil hisab. Yang pertama bil hisab, ditung amal ibadah juluq siq Allah Taala. Ye ne lueq amal kebaikan, surga lain. Lueqan amal neraka, lueq amal neraka, amal kejahatan lebih banyak, neraka lain juluq. Neraka lain juluq, andin pelungguh tiang dengan saq beriman. Dengan saq beriman jok Allah Taala, mati dalam keadaan iman. Laguq uwah gawe dosa salaq leq dunie. Ndeq neman sempat tobat jok Allah Taala, sampai jaq ie mate dosa salaq nike ketimbang lemaq. Ye ne tetimbang nike ternyate lueqan dosa salaqan. Dosa salaqan lueqan. Ye pun dengan nike tetamaq, tamaq jok nerake juluq, ye noh bis dosa salaqan, baruq tame surge. Transit juluq nie leq nerake. Transit juluq. Nah, mun saq bi ghairi hisab jaq, ndeqn perlu titung-itung amal pegangan. Set, langsung jalan tol, ya, kelompok VVIP. Wah, VVIP. Langsung dia masuk jalan tol, masuk surga. Masya Allah, tabarakallah. Ye aran dhamanullah, jaminan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Karing pire huruf? Nah, karing due. Nah, ngebang endah niki nggih, Bu. Ya, lapah di, Bu? Alhamdulillah. Mule entan dengan puase, mule telapah. Ye pun puase kenjelo. Ndeq puase kemalem. Ye pun manik Allah Taala, ayyamam ma'dudat. Nenten Allah kene layaliya ma'dudat. Nenten kene malem-malem tertentu. Andin taq tewajibang puase kemalem jaq dong. Uleq baru magrib, uleq tedem sampai subuh. Ndeq tengase-ngase. Piran taq irap dengan puase? Ye pun tesuruq puase kejelo. Adeq tao irap dengan lapah. Keteleren wajah lapah-lapah pelungguh nike. Sabar, nggih. Pelungguh ne lapah, tiang endah lah lapah. No. Sai saq mauq jaminan Allah Taala, dhad. Nah, sekarang alif. Roma, dha. Araq nganjeng malik nggih. Dha, nganjeng alif, dha. Itu namanya bahasa Syekh Abdul Qadir Al-Jilani adalah al-ulfatu minallah. Ulfah. kelemahlembutan kasih sayang Allah yang tidak bisa diukur oleh apapun. Ie aran ulfatullah. Kasih sayang Allah, saq tetu-tetu kasih sayang Allah yang tidak ada bandingnya. Ie aran ulfatullah. Pelungguh tiang di dalam redaksi Quran nggih, bicara tentang kasih sayang Allah itu, ada yang pertama namanya rahmatullah. Kasih sayang Allah am, untuk semua. Lil am, untuk semua. Itu rahmatullah namanya itu. Ya. Rahmatullah itu adalah pemberian Allah untuk semua makhluk Allah. Namanya rahmatullah. Inna rahmati wasi'at kulla syai'. Itu rahmatullah namanya. Jadi selapuq dengan saq pacu, ndeq pacu, ticanin doang rahmat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nunasa dengan Israel pacu jok Allah Ta'ala. Tebeng kekuatan, tebeng ilmu, iya kan? Dengan saq ndeq beriman jok Allah sogihan. Sogihan nie siq pelungguh tiang. Ticanin rahmat Allah Ta'ala nike ta. Itu rahmatullah. Nah. Kemudian di bawah rahmatullah lagi, setelah Allah berikan rahmat kasih sayang secara umum, maka ada yang kedua namanya lutfatullah. Lutfah. Kemahalembutan Allah Subhanahu wa Ta'ala yang Allah bagi bagi orang-orang yang beriman kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ia pun Allah bersifat napi? Ya Rahman, Ya Rahim, Ya Latif. Pembahasan Bapak Uno saya laeq, mun mele adeq saq lemah lembut atin, solah atin, solah karakter, solah mauq ilmu, berkah mauq ilmu, amalang Ya Latif. Ya Latif, Ya Latif, Ya Latif, Ya Latif. Pire kali, anakku sekalian? Pire kali? Pire kali? Pire-pire kali wah silaq no. Apalagi seratusan lebih, 115 kali, 313 kali baca Ya Latif, Ya Latif. Allah tuangkan kemahalembutannya dalam hati sanubari kita. Angkaq dengan mun mauq Ya Latifullah itu, mun ngeraos demen tedengah. Mun ngaji demen tedengah. Ande nak nyurah demen tedengah. Ande nasehati demen tedengah. Anu. Sengaq bede-bede biwih niki tang. Pade jaq mun sugulang niki laguq bede pendengah tu. Nah, mun dengan saq naong lutfatullah, kemahalembutan Allah itu, itu orang yang mulia. Ia pun Allah Ta'ala, ya, berikan lutfah kepada tiang beliau sami, lutfatullah. Nah, saq paling spesial, atasan siq rahmatullah, atasan lutfullah, al-ulfah. Al-ulfatu minallah. Mule, ya, semangat orang yang sangat perhatian kepada siapapun. Itu namanya ulfatullah. Ya pun Ramadan nike tujuannya adeq saq empati. Merasa empati, kasihan kepada orang yang lapar. Ya pun alifnya itu maknanya ulfah. Ya, ulfah itu, ada namanya Ulfah sini? Angkat tangan, Ulfah. Ulfah. Alhamdulillah. Ulfah. Kalau Alfa? Alfa? Ndeqn hadir kena Alfa niki. Absen dia Alfa itu. Nah, ulfah. Jadi alifnya itu namanya ulfatullah. Siapakah orang yang mendapatkan ulfatullah itu? Orang-orang yang selalu zikir kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tabarakalladzi ja'ala fis sama'i buruja wa ja'ala fiha sirajan wa qamaran munira. Wa huwallazi ja'alal laila wan nahara khilfatan liman arada ay yadzakkara aw arada syukura. Oh, perputaran siang malam nike hanya bagi siapa? Hanya bagi hamba Allah yang dua karakternya, syukur kepada Allah Ta'ala dan orang yang zikir kepada Allah Subhanahu wa Taala. Ye epeq manusia nike saq paling mulia selangit sedunia seisinya. Liman arada ayyadzakkara au arada syukura. No. Orang yang arada, orang yang ingin ayyadzakkara, ingat, ingat jok Allah Taala, zikir jok Allah Taala, dan selalu syukur terhadap napi juaq pemberian Allah. Itulah orang yang mendapatkan ulfatullah, kemahalembutan Allah Subhanahu wa Taala. Yang terakhir, nun. Pas setengah sekeq engkah niki. Ya, nun. Napi kena nun? Nurun minallah. Cahaya dari Allah Subhanahu wa Taala. Manakah cahaya dari Allah Subhanahu wa Taala? Al-Quranul Karim. Nurun mubin. Nah, nama lain daripada Al-Quran adalah nur, cahaya. Siapakah orang yang mendapatkan cahaya Allah itu? Man qara'al Qur'an, orang yang baca Quran. Wa man yatlul Qur'an yatadabbaruh, orang yang membaca Quran kemudian yang merenung isi-isinya, dia mendapatkan cahaya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mun dengan mauq cahaya Allah Ta'ala, maka dia selamat minas sirat, dari tetean siratal mustaqim sampai masuk surga Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pelungguh tiang sebagai warga Nahdlatul Wathan, mauq tecahaya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, mauq cahaya dari Allah Subhanahu wa Taala, sehingga kembeq tiang pelungguh sami menjadi kelompok orang-orang yang mulia. Napi bahasa Bapak Maulana saya? Muhammadun nuruhu linnadiyina bada, Muhammadun qadana lil khairi fastaqimi, Muhammadun ruhu linnadiyina bada, Muhammadun qadana lil khairi fastaqimi. Masya Allah. Muhammadun, Nabi Muhammad. Nuruhu, cahaya Nabi Muhammad tu, linnahdiyin, untuk seluruh warga Nahdlatul Wathan di mana pun berada, yang toaq jage, yang kanak jage, yang bajang jage, semuanya warga Nahdlatul Wathan itu mendapatkan cahaya dari Allah Subhanahu wa Taala melalui cahaya baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Muhammadun qadana lil khair, Nabi Muhammad nike tenaq pelungguh tiang untuk melakukan kebaikan, fastaqimi, muq istiqomah, tegak teguh pelungguh tiang. Manik, ya, nasihat almarhum Bapak Maulana Syekh tipaq pelungguh tiang sebagai warga Nahdlatul Wathan. Nun yang terakhir napi maknanya? Nurum minallah. Coba. Masalu nurihi kamishkatin fiha misbah. Al-misbahu fi zujajah. Az-zujajatu ka'annaha kaukabun durriyun yuqadu min syajarah. Coba, manik Allah Ta'ala. Nur minaz zulumati ilan nur. Itu bagi orang yang puasa di bulan Ramadan, diberikan cahaya, petunjuk, pembimbing di gelap gulitanya kehidupan. Mun araq cahayen Allah leq atin pelungguh tiang, selamat irup dunia, bahagia irup akhirat. Berkat napi? Berkat Ramadan. Berkat napi? Berkat ro yang pertama apa? Ridal. Dod. Mim. Mahabbah. Allah. Dod. Daman minallah. Kemudian ulfah minallah. Kemudian yang terakhir nurun minallah. Lengkap sudah pengajian pelungguh tiang tentang huruf Ramadan. Lemaq tebedait Ramadan yang akan datang, insya Allah. Ndeq kiaq ulang ya malik pengajian niki, lain kaji lemaq Ramadan malik. Ndeq tiang ngulang, tiang ndeq girang ngulang-ngulang niki tah. Timaq ngulang-ngulang niki penting endah. Ibarat eteh. Mun dait lampuh doang teh nike, mut ndeq keloteh-keloteh, ngenteng gulen leq bawaq. Ie put sunat, suruq keloteh teh kupi nike, adeq saq kembe, adeq saq campur mateng. Nah, ie pun kene ulama al-mukarraru ahla. saq tulang-ulang nike ye mule maiq manis. Nah, nggih. Andeq ulang-ulang, araq Pak Tuan Guru, wah, sampeang uiq tie. Malik ie sampunat maraq nike. Tidak ada ulama yang paling detil memberikan penjelasan yang kecil. Hanya almarhumah Bapak Maulana Syekh. Bapak Maulana Syekh doang, salam doang, ngajin, tebilang jelo. Tiang dari 93 sampai 97 ngaji leq Bapak Maulana Syekh. Salam kance bismillah doang tebahas. Coba, sekaliber almarhumah Bapak Maulana Syekh. Sekaliber sealim, sekutub waliullah, nggak membahas salam, bismillah, ta'awuz, yang ringan-ringan. Coba. Diulang-ulang setiap pengajian. Ya, iya bahasa Indonesia. Mung kendeq ulang-ulang, lueq ente pade kedok. Ndeq girang bedengah. Besalam ndeq ne kena. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Nah, kan salam doang, pire. Ya Allah, sampai sampun jagur TV Maulana Syekh nike. Isiq menggahan dengan sosok kiai besar. Bace salam ndeq kena, jagur TV Maulana Syekh nike nu. Saking begitu ulama, ulama yang muhakkik, mudammik, mudakkik itu, yang sudah detail ilmu pengetahuannya. Hal-hal yang kecil yang teliti beliau jelaskan. Nah, andeq ulang-ulang pengajian, ndeq kembe-kembe, Bu, nggih. Nah, mun ulang-ulang kan ndeq nikmat, ya, Bu, betul. Andeq keluar polek doang sekali, ya, mele ulang malik kan? Ulang malik polek, kolek terus semuanya. Aneh. Mimpi ke solah pengajian, tiang enggak ada mudante azan maghrib. Ya, alhamdulillah, syukurlah, nggih. Jadi itu pengajian santri, catat, nggih. Catat yang tadi-tadi itu, pertama, makna huruf ro. Kedua, ndeq. Saq kedua napi? Dengan saq ndeq ticanin pengampunan dosa salaq oleh, pire? Empat. Wasilah sarana mereda Allah pire? Keluar ilmu nanak kan. Keluar mauq, emah. Ada mutalaah pire taun ya mauq no. Oh, jadi, ya ringkas, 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 ringkas. Lemaq ye umah toaq tu bace tulisan dia. Oh iya, tulisan kelaiq masih sanawiyah, aliyah. Tiang, tulisan masih sanawiyah, masih kesimpen sekarang mangkin. Tulisan tiang ngaji di sanawiyah masih tiang simpan. Oh. Apalagi tulisan kelemahat jaq, lime agenda, full. Tiang genem ke nulis. Men ngaji Bapak Maulana Syekh laeq, tiang araq agenda. Nulis napi jaq basen beliau niki tiang tulis. Kembeq, adeq sangkah ngantok. Itu niat ke tiang nike. Mun ke nulis berarti ndeq ngantok, ndeq ngandut. Ye pun lime agenda ke tiang niku full nasihat pesan-pesan Maulana Syekh. Uleq dari 93 sampai 97 coba, belum ngebayangkin itu. Oh, nulis-nulis, ye pok tiang lueq buku tentang NW. Sengaq nike araq catatan-catatan. Itu anak sekalian nggih. Ya, ilmu itu maraq ibarat napi? Ibarat mayung, tulis dia. Ya, tulis ikat dengan tulisan. Sengaq otak te niki fluktuatif. Mun jangke solah otak inget te, mun leq utang telupaq te. Nah, ibu nggih, keleleq deside tetu niki nggih. Ya, pok tulis-tulis anakku sekalian nggih. Ada yang misalnya mau dapat ilmu barokah. Amin, amin, Allahumma amin. Demikian yang dapat yang sampaikan. Mudah-mudahan kita semua ticanin berkah umur oleh Allah Subhanahu wa taala. Ticanin sehat wal afiah, rezeki halal barokah. Mudah-mudahan dari awal Ramadan sampai akhir kita mendapatkan predikat Lailatul Qadar, ibadah Lailatul Qadar, ibadah Lailatul Qadar, ibadah Lailatul Qadar, dilipat gandakan pahala umur kita oleh Allah Subhanahu wa taala. Ujung akhir hidup kita adalah dapat predikat husnul khatimah, masuk syurga bighairi hisab bersama kedua orang tua kita, keluarga kita, ibu bapak kita, saudara-saudara kita semua masuk syurga bighairi hisab. Amin. Amin Allahumma amin. Hadanallahu wa iyyakum ajmain. Wallahul muwaffiq wal hadi ila sabilir rasyad. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hadirin wal hadirat rahimakumullah, demikianlah pengajian yang telah disampaikan oleh Al-Mukarram Fadilatul Syekh Bapak Profesor Doktor Fahrur Razi Dahlan, QH, MA, MH. Semoga semua apa-apa yang telah beliau sampaikan kepada kita semua dapat kita amalkan dalam kehidupan kita sehari-hari. Amin, amin, ya rabbal alamin.